o bore da, a croeso chi unwaith eto i'n gwasanaeth ni y bore yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau yr awr extra ychwanegol gyda chi, a tybed be fyddwch chi'n neud, neu be nwch chi hefo'r awr ychwanegol yma. Mae o'n dod ar ben cyfnod lle da ni'n ffeindio'n hunain yng Nghymru ac yn y fro ac yn yr ardal yma i gyd o dan glo unwaith eto. Ac falle bod yna rei ohonon ni ddim isio fwy o amser. Mae o'n gyfnod pryderus ac mae'r Covid-19 wedi dod yn rhywbeth real a byw iawn i nifer ohonon ni yn yr ardaloedd yma. Da ni'n nabod bobl yn hunain falle sydd yn cael ei effeithio oherwydd y clwy yma. A mae o yn rhywbeth cas iawn yn dydi, ac yn creu pryder a gofid i lot fawr o bobl. Da ni'n ymwybodol o'r rhai sydd wedi bod yn hir ddisgwyl am driniaeth a hwnna wedi cael ei ohirio. Da ni'n gwybod am eraill falle sydd yn disgwyl am driniaeth o'r newydd. A mae'r y salwch yma fel rhyw gysgod tywyll tu ôl i bob dim ac yn ychwanegu at y pryder. Ond bore yma, dwi'n falch o gael deud, does na ddim gwaharddiad ar neb. Diolch bwys pa ardal o Gymru ydych chi yn gwrando ar y darlleniad yma, lle ydych chi hyd yn oed dros y ffin gwch chi ymuno hefo ni. A da ni'n troi at Dduw, a Dduw sydd yn fyw ac yn reol iawn, ac yn Dduw hefyd sydd hefo'r gallu a'r goleuni i cael gwared o'r cysgod tywyll yna sydd o'n cwmpas ni. A mi rydw i yn gweddio y byddwch chi bore yma yn cymryd yr amser ychwanegol yma da ni'n gael heddiw i wirioneddol jyst eistedd lawr a gwrando ar yr hyn fydd yn cael ei ddeud bore yma yn y gweddia, yn yr emyna, neu falle yn y darlleniad neu'r bregeth sydd i ddilyn. Ond jyst bod chi'n gwybod hefyd bod yna rhywun yna yn barod i wrando arnych chi. Wel, nes ymlaen yn yr wythfa bore yma, fyddwn ni'n cael cyfle i wrando ar un sydd yn gyfarwydd iawn i rhan fwy ohono ni, sef parchedig Meirion Morris. Fyddwn ni'n mynd lawr i Llandysul i glywed gynno fo ac i glywed gyn Sarah, mi siŵr, ar be maen nhw'n wneud lawr yn fanna a sut mae'r cyfnod yma yn effeithio arnyn nhw hefyd. Ond cyn gwneud dim, nhw'n i gael gair o weddi. O dad Nefol, da ni'n diolch i ti am y bore newydd yma. Ac yng nghanol cyfnod lle falle bod ni'n stryglo i ffeindio bethau i ddiolch amdanyn nhw, da ni'n diolch yn bennaf bod ti yna ac yn barod i wrando ar unrhyw broblem sgynno ni. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am dy gariad, am dy ras, a da ni'n diolch i ti arglwydd am dy fab Iesu Grist, ac yn gweddio arglwydd bod ni'n gallu cynnwys ti a dy fab Iesu Grist fel rhan o'r bobl yma mae pawb yn sôn amdano fo, a bod ni'n cynnwys nhw arglwydd, ac yn cynnwys ti hefyd yn ein bywydau ni ac yn ein cartrefi ni. Amen. Ond dwan, da ni'n mynd i ganu yn emyn cynta ni. Emyn sydd yn sôn am gael Cris fel trysor yn ein bywydau ni. Popeth gwerthfawr sydd yn fy mywyd i. Popeth mae y byd yn brwydro i gael. Bethau'n elw fi nawr a golled sydd. Gwastraff yw i gyd ers ennill Crist.
dyma ni yn barod i gael cyfweliad hefo Meirion a Sarah. Wel, siwr i chi, eich dau? I ni'n gran, diolch i chi. Siwr i chi? Dyna ni dda iawn, diolch. O'n i'n deitha chi yn gynharach yn dweud bod ni wedi bod lawr yn Gaerdydd am dro ac oedd hi'n chwythig iawn pidio dod i weld chi i'r Gaerdydd. A pan ddech chi ddweud bod chi'n symud i Llandysul, mae rai fi gyfadda, o'n i'n gorau edrych ar y map, because I'd never heard of the place, Meirion. So, cwestiwn cyntaf di, pam symud i Llandysul? Wel, wy'n gardi i ddechrau bses, so mae fatha symud gytre. Wy'n llythrenol o fewn 10 munud i lle ges i'n ngeni. So, oedd yna naturiol tynfa yn ôl. Ac oedd yn swydd i di newid rhyw chydig bach, so oedd e'n golygu bod fi ddim yn gwybod bod yn y swyddfa gymaint ag o'n i pan o'n i'n Nghaerdydd. A hefyd, ar ei Steff a Gwenno ofyn i ni pinne bydden ni'n ystyried, os o'n i'n mynd i symud, pinne bydden ni'n ystyried symud i helpu nhw wrth iddyn nhw blannu ffynnon. Ac o'n i syniad yn bach ag o'n i'n gwir, achos o'n i'n meddwl mae bobl ola fydden nhw eisiau yn edrych dros i ysgwydd yw dad a mam, ond na, mae wedi bod yn fendith i ni i gael bod efo'r criw, a mae'n lot o beth ydy, mae fi a Sarah yw y bobl hynna yn y capel, ac mae hynny yn exciting rhyw ffordd neu gilydd. So ie, na pam ddyswn ni draw i Llandysul yn benodol. Ti sôn am Steff a Gwenno fanna. Wath ni holi sut mae pawb a be di hanes y plant i gyd erbyn hyn, a nifer fawr o aelodau'r fro yma yn cofio nhw yn blant bach, cofio nhw'n cael ei geni a watcho nhw'n tyfu fyny ac yn datblygu. So Sarah, be di hanes nhw gyd rwan? Wel, mae Catrin yn disgwyl babi wythnos nesaf, dim Mawrth. Mae hi a Cori nawr yn byw dim yn bell o Crosshands, pentre bach o'r enw Pontyberem, ac maen nhw'n iawn, maen nhw bach yn nerfus o beth o blaenau nhw, cael babi yn ystod lockdown. So, please cofiwch amdano nhw yn eich gweddiau. Mae Hannah, maen nhw'n byw yma yn y pentre. Hannah, Iwan a Nancy, sydd jyst dros i blwydd nawr. A ni'n cael lot o cwmni nhw a really mwynhau cwmni gweld plant bach yn tyfu. Plant Steff nawr yn bron yn 5, bron yn 2 oed, Eira a Teilo. So ni'n cael lot o hwyl. Ac os mae Hannah yn disgwyl a'i plentyn yn y flwyddyn newydd. So mae pawb yn iawn, dwi'n credu. Maen nhw'n dod yn aml i weld ni. Ond am Siôn, wrth gwrs, mae Siôn a Meg dal yn Cynarfon. Megan yn gweithio yn Ysbyty Gwynedd. Mae Siôn wedi bod ar furlough am gyfnod, ond mae e mewn hwyliau da hefyd. Ie, pawb yn iawn, dwi'n credu. Da, mae'n braf clywed i hanes nhw. Ond cyn y cyfnod clo, felly, be o'ch chi'n weld oedd yr anghenion y bobl da chi'n gwasanaethu fwyaf? Wel, dwi'n meddwl mae Llandysul yn debyg i bob pentre, bob tref arall. Mae yna cymysgedd o Saeson a Cymru yn byw yma. Mae yna stad tai cyngor yma, mae yna stad eitha cyfforddus yma. So mae yna cymysgedd o bobl yma. Rhan fwy ohonyn nhw ddim efo cysylltiad o gwbl gyda capel. Be ti'n meddwl? Ie, mae yna swpo gapeli. Mae'r capel annibynwyr, mae yna gapel bydyddwyr, mae yna gapel un dodwyr, os oes ffasiwn beth. Mae yna eglws yng Nghymru. Ond fel mae Sarah'n gweud, prin iawn yw faint o bobl sydd yn mynd i'r llefydd yma. Ac fel, fi'n credu mae cynulleidfa ffynnon wedi cymryd at, gweithio gyda'r Banc Bwyd. Dyn ni wedi sefydlu prosiect lle dyn ni yn mynd â llysiau a ffrwythau rownd ar Fore Dydd Sadwrn. Mae gennym ni prosiect Plantos sydd fatha cyfnewidfa dillad, clothes exchange yn yr adeilad. A mae yna ddrysau rhyfeddol wedi agor, ac ni'n cael sgyrsiau da gyda pobl yn gofyn i ni weddio gyda nhw neu drostyn nhw. A
pobl yn dod wedyn, wrth gwrs, i'r gynulleidfa. So, ie, mae, fel mae Sarah'n gweud, mae'n pentre eitha typical. Ond o'r cychwyn, chymod, ni wedi wneud e'n beth bwriadol bod ni'n trial cyrraedd falle bobl, byddech chi ddim fel arfer yn cyrraedd, ac trial osgoi, chymod, wneud yr hyn sy'n gyffyrddus a just trial cyrraedd pobl tebyg i ni'n hunain, chymod, sydd weddol dydwydd yn byd. A mae yna broblemau dyrus iawn, chymod, yn ystod y cyfnod yma, yn gwybod, siarad am hwn, ond chymod, ni'n gweld, a Steff, fel chi'n gwybod, wneud diwrnod yn yr ysgol, yn yr hafan, jyst yn treulio amser efo plant sy'n stryglo. A byddwch chi'n synnu, chymod, faint o blant sydd yn cael y cyfnod yma'n anodd, a jyst cael bywyd yn anodd yn gyffredinol. Chymod, lot o problemau seicolegol, problemau ynglyn â hunaniaeth, a jyst ddim yn gwybod pwy nhw, ac ddim yn gyffyrddus yn ei croen. So, na, mae yna heriau, mae yna lot o destunau gweddi, ac mae'n Duw ni'n Dduw sy'n ateb gweddi, ynddi. Fi o drefn arferol ar ddydd Sul mewn gwasanaeth, ydy o'n gwasanaeth, fel dyn ni arfer y gael, neu fel ydych chi arfer y gynnal yn Llansannan, neu ydy'r trefn yn wahanol ar y ddydd Sul? Wel, mae'r oedfa fel arfer am 3 o'r gloch yn y prynawn, so mae hwnna'n anarferol falle. Oedden ni eisiau osgoi cynnal oedfa yn y bore pryd oedd rhai o'r teuluoedd yn mynd â'r plant i chwaraeon. Ac o'n eisiau cyfle i cymdeithasu i byw fel teulu. So, dyn ni'n aros wedyn a cael te gyda'n gilydd sy'n pleisio Meirion, cos mae e'n credwr mawr mewn te di Sul. So, mae'r adeilad yn un modern, felly mae'r oedfa'n gallu bod mwy anffurfiol. Mae Steffan fel arfer arwain yr addoli, ni'n cael cyfnod i ganu, i weddio, wneud rhywbeth bach i'r plant cyn pregethu. So mae'r awyrgylch yn eitha anffurfiol. Dim digon o emynau nag oes, Meirion? Dim o gwbl. Dim digon o gwbl. Ond dyna ni. Can't please all the people all the time. Wedyn, dyn ni'n mynd â'r plant i stafell arall i wneud fel clwb plant gyda nhw. Mae yna tua 8 i 12 o blant yn dod gyda'i teuluoedd rhan fwyaf ohonyn nhw. A wedyn, phregeth a amser te. Pawb yn aros am cwblori a wedyn i rhannu rownd y bwrdd ac cael cymdeithas sydd wedi bod yn cyfnod bendithiol iawn. So mae'r cyfnod cymdeithasu yma wedi dod i ben wan dydy ers sawl mis ac yn edrych fel un fydd o am dipyn. Sydd effaith mae hwnna wedi cael arnach chi a da chi wedi gweld i'r iwiad rili yn bobl ddim yn gwrando ar y we a felly, neu sut ydych chi wedi dod dros y broblem yna? Dwi'n meddwl fe o Steffan yn gweithio'n galed yn ystod y cyfnod clo cyntaf i sefydlu presenoldeb ar y we. Mae o yn tueddu i ddarlledu yr oedfaw ni gyd yn fyw, so oedd yn llythrenol niste yn y capel y ben hunan, a pawb adre, watching Facebook oedd hi. Ond oedd e'n reit braf yn ystod, achos chi'n bod fel chi ar Facebook, da chi'n gallu gwneud sylwadau, a o Steff yn gallu ymateb i'r sylwadau. So oedd yna elfen o bod yn deulu hyd yn oed yn ystod y cyfnod yna, chymod. A wedyn, wrth gwrs, fel pethau dechrau llacio, a wedyn ailafel mynd nôl i ffynon, bod ni'n cael cymdeithasu yn y capel, oedd ddim byd yn stopo ni gyd fynd off i cei am chips ar ôl yr oedfa yn lle cael te efo'n gilydd yn y capel. Mae wedi bod yn anodd, wi wedi gweld yn anodd, fi'n gwybod mae Steff wedi stryglan efo pryd o gweld i bobl, a mae yna bobl ar yr ymylon falle, dyn ni yn gweld i hisio nhw, ddim wedi ail gychwyn dod nôl, pobl yn reit ofnus ac mae hynny'n gwbl ddealladwy.
wedi deud hynny, mae yna rai pethau, chymod, enghraifft, mae'r seat gorgweddi nos Iau, mae hwnna wedi ail gychwyn, wel, oedd ond mae hwnna wedi stopio to. Ac chymod, wrth fynd nôl, wrth gwrs, ydych chi'n sylweddoli, chymod, mor braf yw bod yn gorfforol efo pobl yn darllen y gair, yn gweddio, yn gwrando ac yn ystyried y gair yn cael ei agor. So mae yna rhywbeth. So ie, dyn ni wedi hires arno ni am hynny. Ac achos bod ffynon, chymod, o'r cychwyn, fel ys yna'n dweud, teulu oedd y cwbl i gyd, chymod, cymuned o bobl oedd nid, chymod, rhyw ddigwyddiad, chymod, crefyddol, capel, math o beth. Just pobl yn licio ei gilydd dyn ni, a ni'n licio bod efo'n gilydd. Ac mae wedi bod yn chwith yn hynny, dyn ni. Diolch i'r ddau ohonoch chi am ymuno efo ni bore yma. Dwi'n gobeithio nhw chi aros ymlaen ar y cyfarfod Zoom ar ôl y bregeth. Ac mae'n braf iawn gweld y ddau yn chi, a mae'n braf iawn clywed gennych chi. A dwi'n siŵr bod ni gyd yn y fro yma yn parhau i weddio dros chi a'ch gwaith chi yn Capel y Ffynon. Ac yn edrych ymlaen i weld chi'n fuan eto. So diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yw. Wel, mae'r darlleniad bore yma yn dod â 1 Samuel 2 a llais cyfarwydd Sarah Morris fydd yn darllen y gynarwain ni yn y darlleniad yma. Llyfr cyntaf Samuel, pennod 2. Gweddi Hannah. Gweddïodd Hannah a dweud, gorfeleddodd fy nghalon yn yr arglwydd. Dyrchafwyd fy mhen yn yr arglwydd. Codaf fy llais yn erbyn fy ngelynion, oherwydd rwy'n llawenhau yn dy iachawdwriaeth. Nid oes sanct fel yr arglwydd, yn wir nid oes neb heblaw ty di, ac nid oes craig fel ein Duw ni. Peidiwch ac amlhau geiriau trahais na gadael gair hi o'ch gennau. Canis Duw sy'n gwybod yw'r arglwydd, ac ef sy'n pwyso gweithredoedd. Dryllir bwau y cedyrn, ond gwregysir y gwan a nerth. Bydd y porthiannus yn gweithio am ei bara, ond yn ywynog yn gorffwyso bellach. Plantar ddi blant seithwaith, ond i hoeni o wna'r aml ei phlant. Yr arglwydd sy'n lladd ac yn bywhau, yn tynnu i lawr i sheol ac yn dyrchafu. Yr arglwydd sy'n tlodi ac yn cyfoethogi, yn dorostwng a hefyd yn dyrchafu. A mae'n codi'r gwan o'r llwch ac yn dyrchafu'r anghennus o'r domen, yw osod i eistedd gyda phen difigion, ac i etifeddu cadair anrhydedd. Canis eiddo'r arglwydd golofnau'r ddeiar, ac ef osododd y byd arnynt. A mae'n gwarchod camrau ffyddloniaid, ond mae'r drygionus yn tewi mewn tywyllwch. Canis nid trwy rym y mae trechu. Dryllir yr ai sy'n ymryson ar arglwydd, tyrana o'r nef yn ei herbyn. Yr arglwydd a farna ei thafoedd deiar, fe rydd nerth i'w frenin a dyrchafu pen ei eneiniog. Yna dychwelodd Elcana adref i Rama, ond roedd y bachgen yn gwasanaethu'r arglwydd ger bron yr offeiriad Eli. Wel, ni'n mynd i droi nawr at cwpl o adnodau mas o'r darlleniad ddari Sarah arwen i drwyddo. So ni yn 1 Samuel pennod 2. Wi moyn just adrodd darllen eto yn ytrach adnodau 7 a 8. Yr arglwydd sy'n clodi ac yn cyfoethogi, yn darostwng a hefyd yn dyrchafu. A mae'n codi'r gwan o'r llwch ac yn dyrchafu'r anghennus o'r domen, i osod i eistedd gyda ffendefigion ac i etifeddu cadair anrhydedd. Canis eiddo'r arglwydd golofnau'r ddeiar, ac ef a osododd y byd arnynt. Jyst cwbl o bethau cyd-destynol yn gyntaf. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni weld llyfr Samuel fel rhyw lyfr sy'n pontio yn yr Hen Testament. So mae'n pontio cyfnod y patriarchied a'r barnwyr efo hanes y proffwydi o 1 Samuel ymlaen ac yna ymlaen i'r proffwydi clasurol ar ôl llyfr Samuel ac yn y blaen. Ac mae y llyfr yma mewn ffordd yn cyflwyno ni i beth ni'n galw y proffwydi cyn-glasurol yn yw. So mae gennych chi y proffwydi cychwynnol, y patriarchied, Abraham, Isaac, Jacob, Moses a'r ein. Pobl oedd yn dod â gair Duw i'r bobl, dyna
Dyna yw proffwydoliaeth yn y Beibl. Nid yn gymryd bobl sydd, maen nhw yn edrych ymlaen, ond yn y bôn, pobl sydd yn agor gair Duw i nhw ac yn datguddio gair Duw. Ac so mae gennych chi y patriarchiad sy'n neud hynny, ac wedyn wrth gwrs mae gennych chi y cyfnod yma, pobl fel Samuel, gath Samuel i gyhoeddi yn broffwyd i'r arglwydd wedi ei eni, ac wedyn yn llyfr Samuel ni'n dod ar draws proffwydi eraill, megis pobl fel Nathan ag ati, a wedyn yn nes ymlaen yn llyfrau Brenhinoedd, mae pobl fel Eliseis ac Elias, cyn bod chi'n dod at y proffwydi clasurol, so bobl fel Eseia, Jeremia, Ezekiel, Amos, Hosea, ac atyn nhw. So mae hwn yn lyfr sy'n pontio cyfnod, ac yn benodol yn cyflwyno ni i hanes cenedl oedd nawr yn ceisio ac yn cael brenin fatha cenedloedd eraill, bod hynny ddim wedi gorffen yn dda, ond mae Duw yn ei drigaredd yn caniatáu hynny iddyn nhw. A'r person mae Duw yn defnyddio i eneinio brenin cyntaf yw Samuel. So dyna'r cyd-destun. Wedyn mae y cefndir i eni Samuel yn ddiddorol. Chi'n gwybod bod Samuel wedi cael ei eni i deulu weddol dysfunctional, yn yw yna ddwy wraig na ddechrau bysysad, oedd yn un beth weithiodd. Oedd gen Elcana'r ddwy yma, ac oedd Penhina er enghraifft, un o'i wragedd wel ohono yn cael dim trafferth yn y byd i gael plant. Ac byddai ddim yn slow i fedru atgwffa hynna yn aml ynglyn â'r ffaith bod hi ddim yn gallu cael plant. Ac oedd hynny'n torri calon hynna. Nawr, byddai hi yn bwrw i bol o flaen ei gŵr naturiol, ac oedd ei gŵr yn annwyl iawn tuag ati ac yn gyfeirio ati fel un oedd yn well na 7 o feibion. Ond oedd hynny ddim lot o gysur i hynna. Ac mae hi'n mynd, pan oedd y teulu bach yn mynd fyny i seilo ar gyfer yr offrwm blynyddol, byddai hynna'n mynd ac oedd e'n siwrne ofnadwy ddi, achos byddai y wraig arall yma, dragwydd yn ei ffenni, yn gweud am sut oedd Duw wedi bendithio hi a ddim hynna. Ac ar un o'r teithiau yma, mae'r cwbl i gyd yn torri, ac mae hi myna ymhorth tir arglwydd ac yn bwrw i chalon o flaen Duw. Jyst gweud bod hi, oedd hi'n ddynes ddiwiol, oedd Elcana yn amlwg, oedd e'n mynd bob blwyddyn gyda'i deulu i addoli. Ac oedd nhw'n mynd fel ni, mewn cyfnod lle oedd addoliad a diwioldeb ddim yn rhywbeth oedd a pris mawr iddo fe. Yn seilo oedd Eli, ac oedd, chi'n gwybod o gyda Eli, 2 fechgyn, ac oedd gyda ddim math o reolaeth, ac oedd y 2 fechgyn ma'n aniwiol, bod nhw yn gweithio yn tir arglwydd. A Eli hunan, ddiddorol yn dydi pan mae yn gweld hynna'n gweddio, mae'r hyn sy'n amlwg, diolch yn gweld, diolch yn gweld aniwioldeb y bechgyn. Ond oedd yr hyn o ddim yn amlwg, mae o'n meddwl bod e'n gweld yn glir, ac yn meddwl bod hynna wedi meddwi ag ati, ac yn leino i am wneud hynny, a mae hi'n bwrw i bol ac yn gweud, wel na, gweddio ni, actually, bwrw mol, agor yng nghalon o flaen Duw, achos oedd hi heb blentyn, a ceisio Duw am blentyn ag oedd hi. Ac mae'n addo yn y weddi'n a petai hi'n cael mab, bys ei'n cyflwyno fe i'r arglwydd, ac ar ddiwedd penod 1, ni'n cael hi nôl yn seilo. Ac y blentyn wedi eni, mae wedi ddyfnu, so mae o tua 3-4 oed, ac mae'n dod ag nôl, ac yn gweud wrth Eli yr offeiriad am y bachgen hwn yr oedd yn gweddio, a rhoddodd yr arglwydd i mi yr hynna o fynnais ganddo. Ar wyfynnau ni fenthyg i'r arglwydd am ei oes, un wedi i fenthyg i'r arglwydd yw, ac mae'n ymgrymu o flaen yr arglwydd. Felly, o ran cyd-destun, ac yna ni'n dod at dechrau penodau a gweddi, cyffes, hana, ac mae'r adnodau yma yn syrthio i ryw 2 adran yn rhwydd. So mae adnodau 1 i 3, lle mae hynna'n cydnabod ac yn canmol Duw am yr ateb penodol mae hi wedi cael. Yn ail, mae hi'n gweld yr ateb yn cyd-fynd gyda cymeriad a'r rheolaeth rhagluniaethol Duw. Hynny yw, dyma pwy yw Duw, ac mae'r ateb yn ffitio mewn i'r hyn mae'n gwybod amdano fe. Ac yn androdydd, mae'n edrych at y dydd na lle mae rheolaeth a bwriadau Duw yn cael ei sylweddoli yn llawn. Byddwn nhw'n cael ei gweld yn gyflawn, yn amlwg i'n llyged ni.
Felly, jyst mynd trwy hynny am eiliad, yn gyntaf, hynna yn cydnabod yn canmol Duw am ateb penodol, codaf y llais yn erbyn fy ngelynion oherwydd rwy'n llawenhau yn dy iachawdwriaeth. Nawr, wrth gwrs, i ni'n gallu cymryd yn fel Cristnogion ac yn, chymod, ni'n gallu adseinio, ni'n llawenhau yn ein iachawdwriaeth. Ond, a deud y gwir, yn y gwreiddiol, bys fe'n mwy priodol i sôn am bod i iachawdwriaethau, yr atebion yna mae Duw yn ei ddwy ni'n gweddio ni, y pethau amlwg yna dyn ni'n gweld o law Duw ar waith. Dyn ni'n ceisio ac i ni'n cael. Ni'n gwybod bod ni'n ffocysu ambell waith ar y pethau dyn ni'n meddwl sydd ddim wedi cael ei ateb. Dyna sy'n dda, mae Sera'n cadw rhyw ddyddiadur ysbrydol, so mae hi'n sgwennu lawr be mae'n gweddio amdano bob dydd, a wedyn, mewn misoedd neu mewn blwyddyn neu ddwy, mae'n gallu edrych yn ôl ar y calendar yma, a gweld beth oedd hi'n gweddio amdano, a gweld sut mae Duw wedi ateb y gweddi yna, yr iachawdwriaethau yna mae hi wedi cael o law yr arglwydd. Ac mae edrych allan am atebion Duw. Y Duw yna nag yw ei fraich ddim wedi barhau. Y Duw yna sydd ar llaw agored, mae edrych allan am atebion Duw i fod dwy'n gorfoledd i'n calon ni, i fod dyrchafu ein pen ni, codi'n calon ni yn yr arglwydd. Ac dod â ni'r man yna, gyda hynna lle dyn ni'n gweud, nid oes sanct fel yr arglwydd yn wir. Nid oes neb heb law tydi, nid oes craig fel ein Duw ni. Ac, chymod, mae'n dda yn dydi, mae'r nes fach yma'n dod ac yn gweddio ac yn dod i'r man yna, lle mae jyst yn gorfoleddu yn y Duw sydd wedi datguddio ei hunan iddi ac wedi clywed i chri a wedi ateb y gri yna. Does na'm craig fel ein Duw ni. Ac wedyn yn yr ail adran, mae'n mynd mlaen i ddeud sut mae'n deall yr ateb yma. Ac mae'n deall ochr yn ochr a cymeriad Duw, pwy yw Duw, a yn benodol sut mae Duw yn sofran, yn rheoli yn rhagluniaethol. Hynny yw, mae fwriadau fe yn dod i ben. Y Duw yna sydd ar waith y mywyd i bobl ac ar waith y mywyd i eglwys. Dryllir bwau y cedyrn, ond gwregysur y gwan a'n erth. Bydd y porthiannus yn gweithio am ei bara, ond yn ewynog yn gorffwyso bellach. Planta'r ddi blant seithwaith, ond di hoeni awn ar aml i phlant. Yr arglwydd sy'n lladd ac yn bywhau, tynnu lawr ac yn dyrchafu, yn clodi ac yn cyfoethogi, yn darostwng, yn dyrchafu, yn codi o'r gwan o'r llwch, yn dyrchafu'r anghennus, i osod i eistedd gyda pendifudigion ac i etifeddu cader anrhydedd, gan i seiddo yr arglwydd golofnau y ddeiar ac ef e osododd y byd arnynt. So, be mae hynna'n neud yn yr ail ran yma yw adnabod sofraniaeth Duw, adnabod i allu, i ddaioniau, ac mae'r ateb mae hi wedi cael, dim ond yn adlewyrchu, yr hyn ac yw Duw yn ei berthynas gyda'i bobl. Ac yn hynny, mae atebion Duw, felly i nynnu hefyd, dyna ni i edrych am sut mae yn gweddiau ni wedi hateb yn adlewyrchu'r hyn dyn ni'n gwybod, yn adnabod o Dduw yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn andrydydd, mae hynna'n edrych ymlaen at y dydd yna lle mae addewid y bydd i reolaeth i fwriadau fe wedi i sylweddoli yn gyflawn ac yn weladwy. Y dydd yna pan fydd i deyrnasiadau yn eglur. Mae David Charles yn sôn am pryd hyn y daw troion yr yrfa yn felys i lanw fy mryd. Hynny yw, yn y dydd yna pan mae holl jigsaw i'r agluniaethau, pob tro, pob pant, pob dyffryn, pob mynydd, pan fydd y cwbl i gyd yn ffitio yn y darlun yna o gariad a trigaredd Duw tuag ato ni. A byddwn ni'n gweld yn glir pethau falle ar y pryd o'n i ddim yn deall, nawr yn dod yn amlwg. Mae yna ddwrnod yn dod ac y fydd y cwbl o fwriadau Duw. Fydd i reolaeth sofranau yn amlwg i ni
unwaith ac am byth. Wedi gweud hynny i gyd felly, dwi moyn jyst gorffen efo 4 anogaeth. 4 anogaeth dyn ni'n gweld yngweddi hynna sydd yn annog ni ac yn herio ni, gwir y gwir, yn cwestiynu ni, yn holi ni. Ble dyn ni arni o ran ein dirnadaeth ysbrydol ni. Yn gyntaf, yn yr adnodau yma nawr, dyma yr arglwydd sy'n clodi ac yn cyfoethogi, yn darostwng ac yn darchafu. Yn clodi ac yn cyfoethogi. Mae hynna yn perthyn ni draddodiad reit glir yn dydi yn yr ysgrythyr, y bobl yna, lle maen nhw'n dod efo dim, yn dod yn adnabod i clodi o flaen yr arglwydd, yn dod yn ei hanobaeth a ddim ffordd yn y byd i ateb yr anobaeth yna, yr ateb y clodi yna. Dim byd ohonyn nhw hunain maen nhw'n gallu wneud. Ac yn y cyfyngder yna, maen nhw'n dod ac yn adnabod daioni Duw. Nawr, chi'n bod, mae gair Duw yn sôn wrthon ni am yr fraint ag ni'n cael. Mae Iago'n sôn am cyfrifoldeb i ymostwng o flaen yr arglwydd mwyn iddo fe ein dyrchafu ni. Mae'r salmydd yn aml yn arllwys i gwyn o flaen yr arglwydd, yn mynegu i gyfyngder yn presenoldeb Duw. A dyw e ddim yn le, chymod, y dyle Cristion i osgoi. A deud y gwir, mae'r arglwydd Iesu'n gweud bod y bobl yma sydd yn newynu ac yn sychedu fel hyn am gael i digoni. Dyma'r Duw sy'n clodi ac yn cyfoethogi. Dyma'r Duw sydd yn arddangos yn hangen i ni, mwyn dangos i ni sut mae Io yn ateb yr angen yna yn gyflawn yn yr Efengyl. Ac i ni, chymod, pan dyn ni'n teimlo'n dlawd yn wan heb feddi dim, ar yr un pryd mae gras yn dangos i ni bod e'n rhoi y cyfanym. Mae bywyd yr arglwydd Iesu Grist, mae marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist, mae atgyfodiad mae ysgyniad yn ddarlun o'r un yna ag oedd yn gyfoethog, a ddath yn glawd fel yn cyfoethogyd ni trwy ei glodi e. Ac wrth i ni ddod yn glawd ato fe, dod yn glawd i dderbyn cyfoeth anfesuradwy i ni. Ac mae'n sŵn i fi bod gweddi hynna neu rhan yma o weddi hynna yn hannog ni i gofio fe sydd yn clodi yn ysbrydol, fe sydd yn dod â ni i'r lle cul yna, mwyn iddo fe gael ein cyfoethogi ni. A pryn, chymod, oes na rhywun, nagos, allan bod person i gael sydd yn gallu gwerthfawrogi cyfoeth yr Efengyl. Os nag yw y person yna, fe neu hi, wedi gweld y clodi sy'n perthyn i ni wrth natur. Ac wedi teimlo hynny, ac wedi teimlo anobaith hynny. Ac yna maen nhw'n gweld gogoniant a chyfoeth person a gwaith yr arglwydd Iesu Grist. Yr ail anogaeth yw yr realiti yma, yr arglwydd sy'n codi y gwan ac yn dyrchafu yr anghennus o'r domen. Ddarlun pert. Wrthos bethau, ni'n clywed rhywun yn darllen o Eseia penod 40, chi'n cofio yn adnodau 27 ymlaen. O'n i wyddost, o'n i chlywais Duw tragwyddol yw'r arglwydd a griodd gyrra'r ddaear, ni ddiffygia, ac ni flina, ac mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Mae'n rhoi nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r dirym. Mae'r ifanc yn diffygio ac yn blino a'r cryfion yn syrthio'n llipa, ond mae'r rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn ad ennill i nerth. Magu a denydd fel eryr, yn rhedeg e blino ac yn rhodio heb ddiffygio. Ac yn y wir i chi, mae'r holl ddarlun sydd gyda ni o fywyd yr arglwydd Iesu Grist i weinidogaeth. Ni'n cofio amdano fe fel yr un oedd yn mynd o amgylch gan weithio'r daioni, ac oedd y daioni yma i'w weld yn unman gystal, ac yn y modd ac oedd e'n codi'r gwan ac yn dyrchafu'r anghennus yn llythrenol, yn iachau, yn dod at bobl ac oedd pobl eraill wedi
gosod o'r neilltu. Dyma'r Iesu, yn gweld y gwan, yn gweld yr anghennus, ac yn ei codi nhw, yn ei dyrchafu nhw. Ac wrth gwrs ar y groes yn gwneud hynny yn dragwyddol, yn gweld ein gwendid ni, yn hangen ni, ac yn ein codi ni. Fel bod ni'n gallu adennill yn nerth, yn magu adenydd fel eryr, yn rhedeg heb flino, rhodio heb ddiffygio. Diolch iddo. Ac wedyn mae'r trydydd peth yma, yr arglwydd sy'n sicrhau ein hetifeddiaeth ni. Mae hynna'n gweld yn y plentyn yma, daioni Duw yn diogelu etifeddiaeth real corfforol iddi hi ac i'w theulu bach, yn ngenedigaeth y bachgen yma. Ni'n gwybod hefyd bod yn etifeddiaeth ni'n sicr, yr arglwydd sy'n sicrhau yn hetifeddiaeth ni yn dragwyddol. Mae Paul pan mae'n sgwennu at yr Effesied yn gweud yn pennod 1, ynddo ef hefyd rhoddwyd i ni, yn Iesu Griste, rhoddwyd i ni ran yn yr etifeddiaeth, yn rhinwedd ein rhagordeinio ni yn ôl arfaith yr hwn sy'n gweithio popeth, yn ôl i fwriadau ewyllus ei hun. Ac wedyn mae'n ymlaen i weid, wedi chi gredu ynddo, wedi chi gredu yn Iesu Grist, gosodwyd arnoch yng Nghrist sel yr ysbryd glân, yr hwn oedd wedi addo. Yr ysbryd hwn yw'r ernes o'n hetifeddiaeth, le sy'n prynu'n rhydd i'w meddiannu'n llawn clod i ogoniant Duw. Mae Paul yma'n gweud bod credu, bod derbyn yr ysbryd glân yn rhodd, gyda'r ysbryd, i ni'n cael ernes o'n etifeddiaeth. Ni'n gwneud tyma bach o'r nefoedd ei hunan yn dod yn eiddo i ni nawr, fel bod e'n brawf o'r nefoedd sydd yn aros, o'r etifeddiaeth sydd yn ôl i bobl yr arglwydd. Ac mewn byd fel hyn o frwydre, o anawsterau, o demtasiwn, yn y byd yna, meddai Paul, chi wedi cydbyn ernes o'ch etifeddiaeth chi. Mae gennych chi yn eiddo i chi, tamed o'r hyn fydd yn eiddo'n llawn i chi, trwy waith yr arglwydd Iesu Grist. A'r anogaeth rhyfeddol yma yw, nid rhywbeth ydych chi wedi gweithio amdano, nid rhywbeth ydych chi'n gyfod sicrhau eich eich hunan, ond yn hytrach yr arglwydd sy'n sicrhau ein hetifeddiaeth ni. I Paul, ynddo ef yn Iesu Grist, rhoddwyd i ni ran yn yr etifeddiaeth. Ni wedi rhoi mae e. Nid wedi i ennill a nid cael ei ennill fydd e yn dragwyddol. Sut mae hyn i gyd yn bosibl? Sut yn y byd mae e'n bosibl? Oherwydd eiddo yr arglwydd, golofnau y ddeiar ac efe a osododd y byd arnynt. Duw, yr un sydd yn gwneud yr addewidion yma, yr un ag mae hynna yn cyffesu o'i flanau, yw y Duw sydd yn greuwr ac yn gynhaliwr. Chymod, fe yw y brenin tragwyddol, fe yw yr un sydd yn sicrhau etifeddiaeth, yn sicrhau teyrnas i'w bobl, ac yn sicrhau hynny ar sail i ddaioniau yn yr arglwydd Iesu Grist. Teyrnas wedi ffrynu i ni yw i, ac mae yr arglwydd Iesu yn y gair na'n Luc 12 yn gweud, mae e wedi gweld yn dda i roed i chi y deyrnas. Mae'n gallu neud hynny oherwydd pwy yw e. Fe yw sylfeinydd, eiddo fe yw colofnau'r ddeiar, fe osododd y byd arnyn nhw. Mae'r un sydd yn gallu creu cynnal cwbl sydd, yw yr un sydd yn sicrhau i bobl yn eu hetifeddiaeth nhw. Fe yw'r un sy'n codi y gwan o'r llwch. Fe yw'r un sy'n dyrchafu'r anghennus o domen. Yr un sydd eiddo colofnau y ddeiar. I ni, yr un yw e, a'n harglwydd ni a'n gwaredwr ni Iesu Grist, cyntaf anedig ar holl greadigaeth. Yr un ynddo ef, y creuwyd popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gweledig a pethau anweledig. Trwyddo ef ac ar ei fwy nef yma popeth wedi greu. Mae'n cyn popeth, a mae popeth yn cydsefyll ynddo fe. Mae gweddi hynna yn siwt anogaeth yn bersonol. Yn ynhlodi, mae yna ddewid am gyfoeth o gael yn arostwng byddai'n cael yn archafu. Yn wan, mae e'n codi fi o'r llwch. Yn anghennus, mae e'n dyrchafu fi o'r domen.
Mae e am ymosod i eistedd gyda pendefigion i etifeddu cader anrhydedd sut can i seiddwr arglwydd golofnau'r ddeiar, ac efe os oedd y byd arnynt. Trystio y Duw yma i ni yn yr efengil. Iddo fe, felly mae'r diolch, ac ynddo fe i ni am ymddiried. Amen. Arglwydd, i ni'n diolch i ti am da i'r di, ac i ni'n diolch i ti arglwydd fel wyt ti ym mhob cenedlaeth wedi datguddio dy hunan wrth i dy ysbryd glân ni agor y gair, i'n deall ni, i'n calonnau ni, i'n meddyliau ni. Diolch am y ffordd wyt ti wedi arwen dy bobl. Diolch am y ffordd wyt ti wedi annog dy bobl, wedi adeiladu dy bobl. Diolch am y ffordd mae dy air di, i ni yn llusern i'n trad ac yn llewyrch i'n llwybr. I ni'n canmol dy enw di am atebion dy ragluniaeth di. Yn diolch i ti arglwydd bod ti yn sofran yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd. Nag oes na ddim byd y tu fas i dy awdurdod a dy reolaeth di. Ac nag i ni ddim bob amser yn deall troion rhagluniaeth, i ni yn medru ymddiried yn y gwirionedd bendigedig na mae ein tad ni sydd wrth y lliw. Yn diolch arglwydd bod dy gymeriad di yn cael i weld yn glir, yn dy ofal, yn dy drigaredd, yn dy gariad ac yn dy ffyddlondeb di tuag ato ni. Ac yn unman yn well nag yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gweddio arglwydd ein Duw y byddwn ni yn gweld Iesu, yn adnabod yr un sydd yn awdur a perffeithydd ffydd, fel yr un bore yma sydd yn codi ein golwg ni eto, yn codi ein calon ni mewn addoliad ac mewn mawl. Wrth i ni ddisgwyl ymlaen arglwydd i'r etifeddiaeth yna, wyt ti wedi i pharatoi ar ein cyfer ni. I ni'n diolch arglwydd mewn byd sydd yn gyfnewidiol, arglwydd mewn byd o boen, mewn byd o alar, mewn byd o siom, mewn byd o frwydre. Arglwydd bod ti nid yn unig yn addo bod gyda ni yng nghanol y brwydre mae gyd, yng nghanol yr cymysgwch mae gyd, ond wyt ti yn addo arglwydd diwrnod o orffwys pan fydd Iesu Grist oll yn oll. Felly arglwydd wrth ganmol dy enw, i ni'n cyflwyno'n hunain i ti. I ni'n cyflwyno yr rhai sydd yn annwyl yn ein golwg ni. Bore yma arglwydd, i ni'n cyflwyno pobl yn yr ofalaeth sydd yn galaru hefyd. Ni'n gweddio arglwydd ein Duw wrth i ni weld eisiau dy bobl di, wrth i nhw gael eu symud o'r byd yma i'r nefoedd ni. Arglwydd yn diolch amdanyn nhw ac yn codi i anwyliad o dy flan. Felly ni'n cofio hefyd am bobl sy'n mynd dda diwrnod yma, a gymryd o bobl hefyd sydd jyst mewn, mae'n rhyw ddryswch, ddim yn siŵr sut maen nhw'n teimlo. Bach o siom, falle, unigrwydd, ddim yn gwybod sut mae'n mynd i fod dros yr wsnosau a'r misoedd nesaf yma. Arglwydd, i ni'n gweddio y bydd y heddwch di, Duw yr heddwch, yn dod ac yn llywodraethu yn ein calonnau ac yn ein meddyliau ni. Felly cofia ni a trigarha wrtho ni, a hynny mwyn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth i ni gloi. Yr emyn yn caneuon ffydd yw 779. O fendigaid geidwad, clyw fy egwan gri. Crea ddelwr cariad yn fy unau di. Carwn dy gymundeb nefol heb wahân. Gwelwn wedd dy wyneb, ond cael calon lan.